DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Always number one, always DCGB. Oras Pilipinas, 7:43 in morning. An oras hatod sa Indokang. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Ng DZGB may tinig na naririnig. Si VP Henry Maceda, kanyang boses ay malakas at tapat. Uya na, programa na'y mabuo na. Ang hapot ni VP Henry, hatid ay katotohanan at pag-asa. Siya ay lalaking hindi inuumaga, puso'y malinis at tapat, mapagkatiwala. Oh yeah! Oh! Mula sa mga lansangan Ayos! hanggang sa mga tahanan, kanyang mga salita'y umaabot sa bawat sulok ng Bicolan. Oh yeah! At ang makikita na katulad niya tapat. Advance happy fiesta po sa mga taga Barangay Tagas, Daragalbay. Good morning dyan kay Padre Dave Bramoso sa Tagas sa maabot ng Lunes. Umaga, paninindigan ay hindi nababago, mapagkatiwalaan sa lahat ng bagay, sa bayan ay tunay na. Garo grabe naman yan kung leader. Garo langanin man. Henry Maceda, VP Henry Maceda. Kay Henry M. Kamugabos, ayos, nyan. Gari pwede. Tunay na dakila sa pagtabang malalaoman, Kadoroy awardi pa. Ang hapot ni VP Henry, narito na sa DZGB ngayon na. Henry Maceda, VP Henry Maceda, tinig ng bayan, puso ng Legazpi, tunog na maasahan. Mga tugang kay Henry M. Kamugabos ayos. Dahil pong personalan, kita po tagahaputan. Maghaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan, mga kasimbagan ng katuyuhan ang sarong isyu malinawan asin ang sarong problema masolusyonan. Ini ang katuyuhan kan hapot mga tugang digdi po sa DCGB Radio. Kasabay niya to sa Technical Department si Ronald Baldo sa Newsroom, Jenny Balyaran, asin po si EJ Bremen sa tuyang pag-iriba sa IT. Dili po mga tugang sa DCGB Radio. Kaliwas Mega Force Patrol. Hanggang sa mga Para po mga tugang sa mga bareta sa tuyang kapalibutan, asin mga pangyari po dyan, mga tugang sa iba-ibang parte kan sa tuyang probinsya Kanalbay, asin sa Kabicolan. Sa dami ng kung anong sakit na kumakalat, influenza, sipon, ubo at iba pa, maaring o kaya nakakalimot tayo sa iba't ibang sakit na maaring tumama tulad ng sakit ng atay, dulot ng stress, matatabang pagkain at alak, kawawang atay. Huwag naman, gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag pabayaan ang kalusugan ng atay, proper diet, exercise at ngayon meron ng Liver Aid Pro. uya na You heard that right, Liver Aid Pro. Ibang Liver Aid ito. ang
may silimarina, may vitamins pa, vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pang isang pro. Ang Liver-Aid Pro ay hepatic protector. Bukod sa proteksyon, ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na atay maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na nyo. Ito pa ang pinaka-pro. Ang Liver-Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver-Aid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription. Ano pang hanapin mo sa Liver-Aid Pro? Pro liver, protection, pro health, pro treatment, basta may healthy lifestyle, sakto ang Liver-Aid Pro. Mag-liver up na. Ang Liver-Aid Pro ay available po sa Mercury, Watson, South Star Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus, multivitamins is a generic name of Liver-Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Mga lansangan hanggang sa mga tahanan, kanyang mga salitay umaabot sa bawat sulok ng Bicolandia. Wala kang makikita na katulad niya, tapat sa trabaho, sa paglingkod. Alright, sige, mga tugang 10 minutos bago po magabot ang alas 8 din pag-aaga. Para po sa mga reactions, mag-text lang o mag-call sa 0969-088-5548, 0966-230-034. Hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Aramon ta daw mga tugangan, mga dagdag na report. Hali po dyan sa lawas kasabay si Joshua Bino. Mga pangyari po sa tuyang kapalibutan. Joshua, good morning. Go ahead. Yes, BP, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag na bareta, maski ngani na daiman na realisar ang nainot na ekonomisang talaan na dapat mapakinabangan kan mga tao. Sa kunyan, maski puro paano tabi di Henry, at least nag-aabante ang dalagan kan patrabaho, kan tulay na masugpon sa barangay Binitayan, asin Kilikaw, bigdi tabi di Henry sa munisipyo kan Daragalway. Inagihan niya to ang naunang dito ng tulay ngunyan na pagkaaga. Tangani ng reparuho naman ang sitwasyon kini kung sa independent ang presenting sitwasyon nabuhusan na nin sininto na kabanga na tulay na ini. Hindi ba kaya tabi Henry susug sa original na disenyo 4 lanes, pero sa ngunyan at nabuhusan na nin simento tabi Henry, so initial na 2 lanes kan nasabi ng tulay. Kung matatandaan, kan binisita ini ni DPWH Secretary Vince Dizon kan Mayo 2026, sinugo kay ni ang DPWH Second District Engineering Office as it epronomisa sa mga residentes digdi na tatapuson ang construction kan initial na 2 lanes sa laog nin 2 hanggang 3 bulan, asin susog sa promesa kay ni Hulyo, katapusan kan Hulyo ngunya na taon 2026, kuta na dapat mapakinabangan na kan mga residentes ang initial na 2 lanes kan tulay. Alagad mantang naghaloy uminagi ang nagkatirang simana asin na bulan dahil man ni BP Henry na realisar sa pagsabi na engineering wise dahil man pala mapupwede nagtapuson mo na sukabanga asin gamiton mo na sukabanga kan tulay. Kung kaya ang ginibo bagatabi BP Henry diniro-diretso na ini sagkod sa matapos talaga itong original na disenyong 4 lanes. So sa ngunyan tabi BP Henry na presenting sitwasyon kung ilagawan sa mga nagdadangog. So kabanga kan tulay tabi BP Henry may buhos na ini na semento, mantang so kabanga naman may salog naman na bakal as in ongoing man. So pag kabit kaniba pang mga parts kan na tulay para magkasurog-surog po na mga ini. Yan talagang tigalat man ini kan mga residentes na matapos na sa pagsabi nga ni na so temporaryong tulay na nagusugpon sa naunang dito ng mga barangay na repair ninda na talagang medyo bako na masyadong safe
pag-agihan ta mahal nas na ini asin gulpi na ang mga rolo-loho. Kaya dako lang tabang talaga kung matapos na ang tulay na ini na masugpon kan barangay Binitayan asin barangay Chilikaw. Asangon yan, tabi BP Henry, maski nga na nagpalyar sa permisa kan DPWH Secretary, pero at least po yan, maski por paano good news, nag-aabante na ang patrabaho kan nasabi ng tulay. Ang tabi BP Henry, Okay, so Joshua, di ba ano rin ang target ka na magamit ang tagaro, di ba ang target maski saro sa ng lane, di ba? Kung binuhusan na ang kay konkreto, gari madali nang magamit ang kan sa tong mga kababayan. Pwede magsabatan ang mga anong pwedeng umagi dyan? Heavy vehicle, kaya na ang truck dyan? dahil ko ba siguro kung kaya na ang truck, depende yan sa Load? ano kan DPWH BP Henry, Oo. capacity kan tulay. Oo. Pero ang sabi ba kay ni Secretary Dizon, kan nagbisita rin di kan Mayo, July nga ya katapusan, magagamit na so initial na 2 lanes Yeah. sa tulay Oo. katapuson. Oo. So, uminagi baga so July, dahil man BP Henry na realisar, so promesa kan DPWH Secretary, ang sabi palang, dahil man mapupwede, diri ba ko safe na kapuson mo na so initial na 2 lanes, tapos gamiton, habang tig-construct man, so kabanga takan tulay. Aha. Kunwari ito ang sitwasyon na BP Henry, tigtakutan, baka dahil na lagod mag-level, dahil na magpantay. Kasi siyempre, marurugado na sa kabanga. Iyo. Kaya baga ang ginibop, diniro-diretso na, sagkod sa diretso nang matapos ang 4 lanes. Tod tabi BP Henry, magkaigwa na rin concrete pouring o sa pagbuhos kan simento, and ngunya na pagkaaga, inagihan niya ito ini, pinagbete karta, Aha. and tapos ng buhusan, so kabanga kan tulay, Wow. particular na, so initial na 2 lanes. Ayon, okay. Yan pala, pag-una ko, bakal ka ng salog, simentado pala na, no? Konkreto pala niyan. Konkreto man ginara BP tabi. Konkreto. Konkreto. Aros kan disenyo, kan tulay, duman sa bugtong. Oo, iyo. Ayo man ang sa bugtong mananggad adi. Konkreto mananggad pala nito, manang sa ang agihan, di ba? Okay, so mga Pero parang aldo ang curing period ka yan para magamit na yan. Dahil ko, masiguro episode, pero usually baga, at 14 days, Oo, pero yan binuhosan na sa ibong, ining sa ibong tatrabaho pa ini, na sa ibong na ini. o taday pa man totally tapos depende kung maaari para mo baga. So kabanga kan tulay, Oo. ibig sa tuong portion kung fronting kilikaw ka, Yeah. kompleto na sa mga nakasabit sa taas, Aha. na portion kan tulay. Pero sa wala, sa baliyo, Yeah. day pa, so may mga isusurugpon pa dyan, pero mantang siguro ongoing sa ibang pagkadiktan parts, sunod sa kabanga. Oho. Okay. So at least na mga perang bulan pa pwede na magamit yan, ano? Maski delayed so instruction ni Secretary Sene Dizon, Vince Dizon, at least magagamit yan na sarong lanes na yan. aha. Gano'n ka nagtatrabaho mo niyan, Joshua, sa kadawang lanes, tabi? Igwa? Dahil po man kaya so, Oh, makulito naman kaya ako. nag-agi ako dyan, mga 7:15 to Oh, day ki 7:30. kon dyan, day ki, may mga equipment pa, heavy equipment dyan. Igwa pa, BP. Aha. May ano pa baga, sa baba, sa may salog, may ano pa, may, ano nga po dyan, crane. Tapos, so, ining picture na ini, na pigpat na yaon dyan, Aha. sa area yung kabinitayan. So, barak, yaon duman sa balyo, sa may parting kilikaw. Oho. Okay. So, yaon duman depende sa ibang mga equipment. Okay. At least, depende, yan ang, initial na good news, katis na reparo ta, na talagang nagduduro-diretsoan na patrabaho kan tulay na yan. Sabi nga ni kanibang residente, maski nga dahil nalamos, so ipinangako kan secretary kan DPWH, pero at least lamang nagduduro-diretsoan patrabaho, igo lamang ipaghalat-halaton sagkod sa matapos. Okay. So yan, tabi BP Henry, ang dagdag na sitwasyon, kalidigdi sa Daraga Albay, Joshua Bino,
DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Hali po dyan sa luwas. May kinaraman mga taging sa mga baamar ining mga lokal tang proyekto na hanggang sa ngunya day pa nagkakatrapos at luway tabi na nasisimbagan na problema kaya. Sabi mga tugang, ako pambira kaya baga ako mag-national news, mag-national na discussions, no? Pero ang saro sa pagbabantayan ko, kung kaya kang gobyernong iban ang Facebook sa satuyang nasyon, day pa lang talaga pwede. Day kaya? Yung day kaya? Day po dango na paramihan trust. Ay, lingon nindo ha? May nagkapirang nasyon, mga tugang sa Europe, iguana sa Australia, buda sa ibang lugar na ang 16 years old below, bawal po mag-Facebook. Sigbabawalan na mag-Facebook, mga tugang iyan. Sa Pilipinas man, may mga proposals na iban ang Facebook dahil databi mga tugang sa pigaapod na mga fake news na pigagaramit ka nagkakatira. Mga tugang pagkakaigwa ang Facebook para i-post ang mga, sabi nga ni ka, diba, mapanlinlang na mga informasyon. Hello? Yeah, good morning. Morning, Nico. Ang bawal sa nanbuk sa face dahil. Ang bawasan, subok bako sa face. Pwede mo na. Madipisilan ka ng gobyerno. May mga proposal na kaya pa rin, nahaliw na ang Facebook, Garo grabe na ngayon fake news sa Pilipinas, buda mga violent content na nagkakairiling. Kaya nga, Nico, Siguro dapat gayo, bata, mapagalbag ang pagdetermine na ipinos mo, fake news nga ini. Di mo basta-basta ma-determine tulos yan. sarap paminggoyin mga AI na yan. Oo. Ang AI, gano'ng tunay na mo, pati boses. Ata na, pandok, boses, etc. Patang hiro-hiro, naarog na. Kaya nga, ang Pilipino, pag partidan kang kultural, may Facebook, Yeah. may cellphone. Yes. Nagtungguan nga kita sa buong mundo ng mga, para yun mga chismis eh. Para yan lang, kumbaga sa ano, depende na lang siguro sa tao. Oo, yeah. Kung paano kuli, yung ano yan, partidan kang ano, difícil man mahali. Iyo. Oo. Pero actually sa ibang mga, ano sa pari sa US, ang Facebook, bako man sikat actually. Paano, di man pakiaraman mga Nagkapasiring ako duman, di man damang sikat ang Google sa Twitter, damang kayo ito nagsikat, so X ngunyan. Pero kung ilingon mo, di man talaga ki mga account ki dako lang Facebook duman. Wala makita man sana sa mga ibang Asian countries gayon. Ang ibang countries, ako man nga naroon sa tuya, nasa tuya ba daw, walang chismoso. Oo, iyo. Walang marites. Iyo, oo. Yung mga mahiling mo yan, updated ang mga nandiyan sa Facebook. Oo. Kaya, sa ibang nasyon, they don't care. Iyan, oo. Busy sila magtrabaho, ha? Yan. Una may mga nasyon talaga na sa Singapore, may restriction ng Facebook. Eh, Di ba? Okay. disiplinado ang tao. Yeah. Ang Pilipino, yaw nagpo sa freedom. Ata. Buelo kita, buelo. Maski ano sa nang-relag dyan sa Facebook. Yeah. Ano mga vlog. Iyon ang God. Okay, Miko. Okay. Okay. Sige, thank you so. Sabi mga, kaya deng pag-asa tabi na maban yan susog sa pangapudan kanila. Sabi kan Malacanang, di daw immediatamenting pangangaipo na iban ang Facebook sa Pilipinas after the social media giant shown willingness to respond to government request to remove fake news and violent content. Sabi kan iba. Diba? Paano pag-remove mo kang kibasta-basta? Arog sa satuyang palibot, diba? Sa mga lokal na mga scenario. Paano pag nagkakalayap na na bago mo halion? Posibilidad ang posibilidad na magkaigwa kay restrictions access sa gabos na mga social media platforms as in iba pang online gaming apps, mga tugang. Pero mga tugang, ang pag-regulate kan laman kan Facebook, iyon day pa masyadong napiperfect mga tugang, naigwa daw ki-influensya na ma-engage mga tugang and violent behavior as in proliferation of misinformation and disinformation. Kita ba kaya baga? Frequent baga kita, ano nga ni gani? Free country. Pinilingon mo ang sinabi ng mga proposal nagluwas, mga tugang, pagkatapos na
ang latest na informasyon hali po sa Cybercrime Investigation and Coordinating Center kan Department of Information and Communication Technology, META, mga tugang, gusto dang makipag-cooperar sa Pilipinas para tabi may promote ang responsabling paggamit nin Facebook. Siyempre, pero ang hapot dyan, paano mo ang gibuhon? Hello? So, good morning, BP. Matubod ka ng Pilipino, mayaman. Nata, Isipon mo, BP, o dahil na nga ipikakarao, naka-Facebook pa. Ba't na ko ba yan ang kapagayan? Iyo baga adi. Ang Presidente Tamigo, open siya na pag-adalan ang pagban kan social media sa Pilipinas. Actually, BP, ang bottom line ka, kita man sana may problema. So para gamit adi. Yes, kasi kita may access na the book. Igwa ka ng Google, igwa ka ng kung ano-ano. Dahil ka na maisip, dahil ka na maduman kung sa library kung anong kaipuhan mo. Sa paggamit ka na. Ang dapat na mag-regulate, so sa diri mo. Pagkukunsi kayo man na gobyerno ma-regulate kang Facebook o Meta whatsoever. Yeah. Kasi sa diri mo yan, pando abiti. Ay, parang tarawan nindo kay kwarta ang mga daiman dapat. Iyo baga adi. Sa totoo lang. Pira, apo to nindo, pirang nagagamit kaan sa internet. Nagtatao nindo. Yeah. So, sige nagpapagamit, sige nagtatao. Iyo. Iyo masan ang bottom na yan, pero maski pa niya ang dyan, kung ikaw tatao ka kan gumamit, maraming ang problema, Bibi. Uni nga ni, ang pagbaba kang liability sa mga minor de edad, criminal liability, dahil hanggang niya, dahil nakuhaan, dahil na didiskutir kitol-tol. Yan nga ni Bibi, nagpaparada. Napatultol. Okay. Bibi sa ngaan mo. Napapatultol mo. Okay. Hindi mo pagka. Kita paano puro kita tamili ngayon may binadilis sa bongga. Naisip ng magpita. Anong dahil pag-iisip mo, kung inukuran mo ang tao, pwede ba? Kaya mag-aong kay tangan, automatic yan. May income ka ng gobyerno ka. Yes. Kung pag inalin mo, hindi, mabawas na naman sa gobyerno. Iyo baga. Buda, iliw mo migo, anday nga ni Janalo sa Facebook, so mga ano pod kaan? So mga account baga na day man ki mga pangara na ano pod kaan? So mga ano nga pod kaan ng account naan? So mga bashers lang ang pagtrabaho niya, mag-bash lang, ano pod ka? Basta troll. Nan mga troll, day manahali baga yan. Hindi nga daw, BP. Beforehand, kaya in-stricto ang tatay. Yan ang dapat na bantayan kang Facebook kung paano nila haralion yan. Diba? Dahil ka makatagamit ng SIM card, kung di ka marehistro. Yes. Anong nangyari? Para. Okay. Sige, salamat. Bako sa na nga fake news nagkalat pati na sa mga dump account sa Facebook. O yung ano yung pagkasabit na. Di ba? Kaya, I do not know, mga tugang kung paano. Pag naglala, nasa na kita nag-i-receive. Dangerous ang FB, abolition in the Philippines. Dapat istudyaran ang effects to politics, economy, and effect of 85% poor, dull people in the Philippines, partisan, FB, careful. Tama man ini. Tama in English nito. Kung talaga yan, may so impact ka yan mga tugang sa komunikasyon. Tangon yan baga, di naman kita kuhan, di naman kita, ako nga ni, di naman, ang mga aki ko, di naman nagpaparalod sa Facebook, sa mo yung komunikasyon, messenger na lang, di ba? Good morning. Ayuson ang parenting and family life. Yan. Sabi ni Kuya Nes Belga. Salamaton palan ha. Magayon ng tabi iso breakfast meeting kaso Banggi. Diyan sa apartment ni Kuya Nes. May saro diyan na rom na pwede nindong pagmitingan palan. Silensyo na maray. Tabi kay Kuya Nes Belga diyan sa apartment ni Kuya Nes. Nagatin ako sa Banggi kan breakfast meeting after dark. Pero ang breakfast meeting tabi kang BCBP
alas 6 ang banggi, breakfast after dak ang apod. Magayon nun. So sharing ni Brother Bungalbal, mga tugang kaso, kaso banggi, tabi, asaro sa mga, chapter head, ang chapter head tabi kang BCBP, si Brother Jonathan Bungalbal. Yan, okay? Sige po. Good morning, tabi, sa mga friends natin sa BCBP. Dakulong kitang na midbid ng kasubanggi ng mga listeners tabi sa tuyang programa. Okay? Now, yung tabi yan, yan ang dapat adalan kung papaara mo, sa totoo lang, tama si Kuya Nes, sa pamilya mapon yan gabos na para magkaigwang disiplina, sa pamilya. Kaya lang, yun na nga niyan, dahil ko naaram kung paano na yan tutumbukon, natahion mga tugang na ang pamilya, tabi, ang magurang asin, magurang, yan may direktamenting poder, otoridad para magdisiplina sa mga agi. Hapot. Ngayon bagaday naman, dahilan sa mga existing, mga barkada, etc., peer pressure na nangyari po sa palibot. Ang hapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Nasa linya mga tugang si Padingal Mario sa dagdag na bareta. Hali po dyan sa luwas. Padingal, good morning. Go ahead. Salamat, Pading. Good morning, brother. Ang hapot, noari na daw sana matatapos ang brownout asin maging estable na ang supply kan kuryente. Digdi sa Legazpi asin iba pang parte kan Albay. Iyan ang hapot na daing katapusan. Noari na sana mariresolbiran ang sabi ka na Aleco Management, posible Agosto, yan, pizza 28, na may energize na. So, ligaw, asin Kulyat Substation, isunod naman nindang gigibuhon, na substation digdi sa Barangay Bangkirwan. Alagad ko niyan, patapos na lamang ang Agosto, dahil pang positibong informasyon, asin lalo lugod naglalala ang brownout digdi sa southern part kan Legazpi Pasiring Manito. Eksperyensya bihira na daw na daing brownout. Matatandaan 1.2 billion na pig-alokar na budget kan gobyerno nasyonal sa espersos kay ito kana ko Bicol 400 million pa sana nagagamit kan Aleco na ginamit daw dyan sa Ligaw and Kulyat Substation. Tigalat pa ang phase 2 kan sa indang total rehabilitation program na may alokado pang 800 milyon more or less. Anaga na napot kung no arin iyan mangyayari asin sagkod no arin magsasakripisyo ang mga konsumidores ng kuryente na video ng maray sa brownout bihira anal daw asin banggi na nangyayari sa ibang lugar kan Albay, lalong-lalo na digdi sa southern part kan Legazpi, Pasiring sama nito. Nako. Iyan pa rin ang informasyon pa digdi. Alarmario, DCGB. Salamat, Tabi Padingal, sa report. Hali po dyan sa luwas. Kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Alright, sabi ni Kuya Nes, ang mga aki investment kan magurang, kunda ipakarhayon kan magurang, siya man sa naanlugi. Sabi kan sarong licensed guidance counselor na nakahuron ko, sa kada problema kan aki, you can always trace it to the parents, yung manang dali. Nagupuon tabi sa mga dakon man akong nadangog, nakauro na arog ka na sa sitwasyon na mapun nga yan sa magurang. Thank you tabi Kuya Nes. Ang Aleco, ang gibo magtaas kan singil monthly, garo na Christmas light ang serbisyo. Yan. Sige, iyo man talaga. Yung mga tao na magtararam ka ini. Tapos ko rin nalso, live ko. Lingaw ko, dokora pa. Mas kaya ko, lingaw ko na. Bueno, sandali lang. Dito muna tayo, mga tugang sa istorya. Sa dami ng kung anong sakit na kumakalat, influenza, sipon, ubo at iba pa, nakakalimot tayo na maaring, ng ibang sakit na maaring tumama. Tulad ng sakit sa atay, dulot ng stress, matatabang pagkain at alak, kawawang atay. Huwag naman, gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag pabayaan ang kalusugan ng atay. Proper diet,
exercise at ngayon meron ng Liberate Pro. You heard that right, Liberate Pro. Ibang Liberate ito. May silimarina, may vitamins pa, vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12 karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pa ang isang pro, ang Liberate Pro ay hepatic protector. Bukod sa protection, ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration ng na-damage na atay, maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa ang pro. Ang Liberate Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man OTC ang Liberate Pro if hindi kailangan ng doctor's prescription. Prado pang hanapin mo sa Liberate Pro, Pro Liver, Protection, Pro Health, Pro Treatment. Basta may healthy lifestyle, sakto ang Liberate Pro. Mag-liver up na. Ang Liberate Pro ay available po sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and leading drugstores nationwide, Silimarin Plus. Multivitamins is a generic name of Liberate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Bueno, mga tugang, itpigitex ko si APSEMO Chief Bobby Cristobal. Gusto ko siyang kahurunon, mga tugang, regarding sa sitwasyon, mga tugang, kan Bulkan Mayon. Dahil naman kan kahit mag-auron ta kayo si Governor Rosal, may pigtataram siya na igwadyan ki mga gali, mga tugang, mga tugang, na parano natabi sa palibot kan mayong volcano. Parano na mga tugang sa palibot kan mayong volcano na posibleng maging problema ta oras na magtag-ura na sa satuyang probinsya. Natapo ta gusto kong i-relate ini. Nailing nito sa YouTube so nangyari duman sa nga nito Ronald sa Nepal. Nako, di ko sarosan akong bis huminiling tabi. Di ko na ito. Imagine mo itong halangkawuro na building sa border. May border area, border kang Nepal Buda. Ano ito? May border area control duman. Nakataning kang Nepal. So mga tao, nagpaparadaragan, mga tugang pahali. Ito pala, duman sa ibong kang building na alangkaw na ito, yaw na para nagragasa, mga tugang sutubig. Imagine winash out itong buong building na ito. Nailingin sa YouTube. Buda, itong saro pa na area na kadakol na auto baga sa ibabaw Ronald ade. Na yaon sa mga tao nagdadaralagan man, uminagi si tubig, una-wash out so kahit dakulao na building. Look at that power, mga tugang of water. So kusuta sa tuya, mga tugang, ang ebidensya nagigamit ang tubig sa tuya pag bidalaganan sa mga projects yan, siyan mina-expose kan mga klasik ang pagkatrabaho, kan mga ibang flood control, ngaya yan na dike, ang kabilya sa Radayuton, di ba? Duman mga tugang, we wash out talaga. Nako, imagine ito palang gari. Nagtupag mga tugang subulod sa itaas na parte kang Nepal. Takasabay na so avalanche, etc. May tubig na duman na stock. Mga tugang, ang pag-imagine ko, ang sitwasyon kan mayon, tabi, hello? Hello, VP. Good morning. Good morning. Ito tabing nangyari sa border kan Nepal and Tibet. Opo. Sabi ang cause ito is glacial meltdown. Iyoso na iling ko, tapos naging tubig siya, na-stuck pala naman sa ibabaw. Naging sarong dakulao na lake. Danaw sa ibabaw kang bulod, adik. Iyo tabi. Oo. Siguro it took years to form that lake. Oho. Tapos kan inabot na sa maximum na height niya, di na nakaya sugabat. Nag-trigger siya kay slide. Iyo ta. May nagsabi nga ni ako, may akong nahiling na pwede da inimbigo ni attribute sa global warming. Ta nagparatunaw sa yelo duman sa bulod. Iyo tabi, sarong epekto yan. Ngunyan, imagine mo tabi, unfair sa ka itong pag-slide.
kandaga. Okay. Due to Opo. trigger siya around 4.9 magnitude na earthquake. Yes. The earthquake. Yes, Ang 4.9 magnitude na earthquake, ang kusog. Isipon mo tabi kung paano kakusog itong pagbagsak ito. Opo, okay. Okay. Ngunyan, kung sa mayon tabi, ang makatakot dyan is flash floods. Yan, okay. Ang flash flood dyan sa mayon, more on siguro bye-bye on lahar. Yeah, Ang makatakot duman sa itong nangyari sa Tibet and Nepal, kadakula ko nagapo. So inot na buminigay. Opo. Ito ang nakadestrosong maray sa agihan kan. Imagine pa di bibudalan sa mga building, bibudalan kang gapo sa mga tulay. Narampaw sana. Buda super sang hali ka sa bulod, di ba? Super sa. Ang mga flash floods na aron kayan, ang makatakot kaya kaan, so head. Yeah, opo. So, tayaon duman sa kudak lang ng ragpa. Mm-hmm. Ang minatama sa infrastructure na nakakagaba. Yeah, okay. So, ang makatakot tabi sa Pilipinas, kung bako tubig ang mag-slide. Yan, Diba ang mag-slide tabi, basura, na buong sa ibabaw. Salbatana. Ano mo sa pulang gibaga? May issue pagkakaan kami, naramdaman mo? Naramdaman mo sa Paranaque. Yan, Na puro baga basura ito. Makatakot sa Pilipinas. Kapag nagapo, basura ang kayo, diba? Iyo baga. Pero that goes to show tabi, ang epekto kan igsasabing global warming. Yeah. Iyo beginning naman kan ibang mga nag-analyze na kung tuminuno duman so yellow tabi duman, may problema, di ba? Iyo tabi, isipon mong gabundok na yelo, patunabon mo. Ata na. Di ba? Tapos siyempre magiging tubig yan, na-stuck sa ibabaw kang bulod, nag-give up so palibot kang palingi kang bulod. Although, iba man talagang normal na pagtunaw ang mga glacier. Yeah, So, correct. Time, parang pigiling nila, accelerated. Yeah, Pagtunaw. So, ito tabi ang makatakot. Tadyan sa Nepal, sa China, sa Tibet na yan, nag-snow ba dyan ang mga bulod, di ba? May snow eh. Nag-balance nga na dyan pa rin, di ba? Iyo tabi. Okay. Dako bagang turista dyan. Yeah, Lalo sa mga parasakat sa Everest. Dako lang nandiyan talaga. Yeah, okay. Iyo tabi, iyo man lang tabi. Salamat, amigo. Alright, thank you so much. Ako pig-text ko si Apsemo Chief, Bobby Cristobal, mga tugang, gusto kong i-relate ini. Kumustang sitwasyon kan mayo? Naramdaman niyo so typhoon riming kay Ronald? Sabi ba ni Governor, sa indang pag-aadal dyan sa may Misi, o dyan sa may mga ibang galis na iyan, mga tugang, ang mga galis dyan, harababawo na. Kung harababawo na iyan, maringanin ngunyan mga tugang declared ngunyan na, deklarasyon ng pag-asa ngunyan, El Nino. Maski po nag-uran-uran, mga tugang, El Nino po ngunyan. Kung paano na kung umabot na mga tugang sa patag-uran, grabe nga itong sa Nepal, baga, eksena sa pelikula, kausa ito kang glacier collapse. Sa mga glacier sa taas ng bulod natunaw, kaya natipon sa taas naging lake. Nung naglinog, siguro nagaba man sa mga glacier sa taas, nagkausaki baga tsunami, o baka natipak sa yelo sa palibot, kaya nagaba. Kaya ragasa sa tubig pababa, na warang warning, makatakot. Iyon na nga niya. Igi sa tuya, mga tugang, kung i-relate mo, igo dyan igo tabi dyan ang mayon volcano, may daradarang risk yan, mga tugang, pag nag-uuran. Sumakusugunon mga tugang ang uran. Iyan ang saro sa, kung nangyari ang duman sa Nepal, sa Tibet area, mga tugang, dili sa palibutan, mayon bulkidong pig-aba. This was the concern sa Governor Rizal kan mga nakaaging aldaw. Kaya, inapudan ko si Apsimo Chief
Babay Cristobal, mga tugang, makikukumusta daw tabi kita kan sitwasyon, mga tugang sa palibot kan mayon, maski na nga ngunyan, paragos pa na nag-alboroto. Hello, Chief Bobby, maray na aga po. Welcome sa DCGB. Ay, good morning, VP Henry, asin sa gabos na listeners ta. Opo, salamaton pong maray sa imo tabing oras sa tuyang programa. Napaghururan mo ba ya tabi, Chief Bobby, ang kwan, ang nangyari duman baga sa Nepal, itong nangyari kan sa rong aldaw. Ngunyan, sabi kan mga listeners ta kaswapon pa, tigri sa tuya man kung ilingon tan sitwasyon, ang saro sa dangerous man, o may darang hazard, oras na bumalik ang makusog na pag-uuran ta, ang palibot ka mayon. Kasi, kahit magagari, sa mga interview may kay Governor, igodyang ki mga galis na halos hababaw na, madali ng tubig mag-apaw, no? Sa ngunyan tabi, Chief Bobby, kumusta po ang sitwasyon sa palibot kan mayong bulkino sa pag-aaram nindo? Yes po, PM Henry, kita po padagos an sa tuyang pag-monitor, an sa tuyang pagbantay, kan sa tuyang mga galis dito sa Mayon Volcano. Halos weekly kita. Actually, just the other day, nagbisita kami ni PA Rolly Rosal. Inibako siya. Gusto niya man da mahiling ang kamugtakan. Of course, PM Henry, ang nangyari sa Nepal. Nepal is a different case. Yeah, correct. Iba man ang ibang sitwasyon naman. Bulkan. Opo. But sigun sa samuyang pagbantay, sa samuyang pagbisita, sa samuyang assessment, VP Henry, ang sa tuyang mga galis, dahil sa halawig na panahon ni pagkukwari, quarry operations, ini po over-extracted. Kumbaga, masasabi tang hararumo na ang sa tuyang mga galis because of quarry operations. Ini ang sa tuyang assessment, and that's why ano man na ibuga kan bulkan na mayon sa iyang aktibidades, ini po kaya i-akomodar. Opo. Lalong-lalo na ito pong na-mention na po nindo na there are galis na silted, na overflowing. Ini po, madalas tang mahiling ini sa mga tinampo na ginibo sa tahaw kang gali. Ang nangyari po paano, before, dati, kang na panahon, ining mga galis na ini, pipabayaan ka lang. Warang mga tinampo. Ngunyan, nilalagan ta po inin tinampo. Dito sa boundary kan 6 kilometer, nagkakaigwa kita nin bagong developments dyan. And even the galis nilagan nin mga tinampo. That's why na choke duman, BP Henry, duman pa lang ito sa boundary kan 6 kilometer, di na nare-replenish sa baba. Itong big quarry sa baba, beyond 6 kilometers, di na po ito nare-replenish because nachuchok na duman sa giniribong tinampo. Naulang ka ito, di ba? Yes po, VP Henry. Kaya kung sa assessment po, siguro masasabi ta na pwedeng bumagsak itong biriglaan, alagad maraot itong mga tinampo, alagad kaya maakomodar digdi sa baba because of itong depth pa. So rarom, dahil sa rarom kang mga galis because of quarry operations over the years, kaya maakomodar ang volume. But again, bako ini eksakto, bako data ini this is not exact science, Henry. Data si Serto kumpira ang eksaktong volume ng deposits, lava deposits and PDC deposits na yaon dyan sa mga galis. Data ini ma-eksakto ma-measure usually ang pigigibot pigpapalayugan taki drone, and then through modern technologies like LiDAR, pag-render ta nagkakaigwa kita ng idea kan volume, but as to the exact amount of deposits na yaon dyan, data masasabi. Kaya ang pinaka-advice ta is padagos na mag-ingat, BP Henry. I'm not saying that totally there is no threat, but di ko man po pigsasabi na mag-worry kita nin todo. So siguro yaon ang pag-iingat manggiraray, lalong-lalo na sa mga naka-install
pa sa laog kang within the 6-kilometer permanent danger zone. Padagos po ang satuyang pag-iingat, ang satuyang pagbantay. Di kita magkumpiyansa po sa yaon and threat. Yeah, correct. Pagbulos ng mga depositong dyan sa itaas. Yeah. So, yan po ang abiso na may katauta VP Henry sa satuyang mga katugangan. Yan, opo. Agra ko dyan tabi sa imo, Chief Bobby, na ang threat perming yaon talaga, pagyaon ka sa ang karayan lang kaning ining mayong volcano tada iki-stack na tubig sa taas, di ba? Puro lang iyan mga volcanic debris. Na pag kuminusugsuran, saka sa pwedeng ibaba tabi dyan sa mga galis o mga salugan ta. Pwede siya maging trigger para maibulos ini. But as to, sabi po nindon, depositong tubig sa taas, wala kita kayan. Gravity, mababa po ang tubig. Opo, okay. May nailing tabi ka mong senaryo sa mga maabot na aldaw kung nakakonsulta ka mo sa mga experts ka iyan. Siyempre, siga pa ang tugakan mayon, sabi mo, kayang akomodaron kan mga galis na iyan, Pero may mga, di ba, naroon mo tabi ka ito, Chief Bobby, so Typhoon Riming, na talagang grumi nagasa dyan sa may padang area, etc. May alin po ka mong sitwasyon na dapat natong pag-adalan, dapat natong pag-ingatan ka sa itong mga kababayan, na yaon po nakaestal sa palibot kan mayong volcano? Yan po ang satuya talaga PM Henry, VP Henry na pigbabantayan, madagos. Ang maulit iyan, ang mayari, diraray yan. But sigon sa satuyang pag-aadal, VP, iba sa sitwasyon kayo ito, iba sa sitwasyon. Yeah, correct. Nag-iba na sa purmakan mayon galis, nagdarakula ang mga galis, iba pa dyan sa mga activities na nangyari sa pamitisan ka na bulkan na mayon. So, iba po so Riming kung saan halos kan 2006 halos wala pamanin arog ka ining volume ki activities ka arog ka ining number of activities sa pamitisan kang bulkan na mayon. And the ipa na di-disturb kumbaga sa mga deposito alagad mo niyan iba po ang istorya. Ibang garo na iba sa landmark kan palibot tabi kan kapalibot tabi kan mayong volcano tabi, Chief Bobby, sa sitwasyon tangon yan. Okay. So with that, sa sitwasyon mo yan kamayon na araw ka, nagtutuga pa siya, aram ko maigpit ang pagbabantay dyan na makalawag sa 6 kilometers in direction. And sa mga maabot na tabi, Chief Bobby, kung magbalik na ang pag-uuran, tabi, ano garuan pwedeng nahiling mong senaryo tabi kung sige-sige ng uran. As of now, deklarado po kang pag-asa na El Nino kita. By next year, baka magtag-uran na tabi. Depende tabi sa sitwasyon kang panahon tabi, Chief Bobby. Opo. Kasabay po yan sa satuyang pig-antisiparan, Henry. Ang pag-abot ng tag-uran. That's why gabos na pighiling ta na kaipuhan i-desilt sa tuyang pig-identify. And ang order ni Governor is again, to identify all the galis, the river channels na kaipuhan, raruman, tanganing maiwasan ng anuman na distroso pag-abot kang taguran. Ang posibilidad na ibulos ang mga depositong ini. Yes, Chief Bobby, man sana po, unless na hali sa apse mo, may mensahe po kamo, ipangapudan tabi kamo sa publiko. Go ahead, tabi. Yes, sa Gabos VP Henry, salamat sa oportunidad na ini na makapagtaon ng impormasyon asin makaistoryahan sa tuyang mga kaimanwa. Thank you very much DCGB, and again, ang sa tuyang pagirumdom na padagos ang sa tuyang pag-iingat, lalong-lalo na suyaon dyan sa may mga pamitisan ka na bulkan na mayon. Rest assured po na yaon ng apsi mo na pigigibo ang Gabos para masiguro na safe sa tuyang mga katugangan dyan. Thank you so much, Tabi, Chief Bobby Cristobal. Mabuhay. Good morning. Thank you so much. Mga tugang, apsi mo, Chief Bobby Cristobal, may kinarama sa nagkapera niya itong kahaputan. Ngunyan tabing pagkaaga. Different situation, different environment, mga tugang, pero ang risk nin sarong disaster, priming yaon, kaya dapat na kita, mga tugang, pirmi pong nakahanda. Alas 8:32 oras, mga tugang sa Pilipinas. 20 MBA substation sa Ligao, day pa daw nakaka-operate. Nata daw. Aramon to sa report ni Jimmy Nazalita. Jim, good morning, Jim. Yes, PP. I-rejoinder ko na dyan sa pinagdidiscuter mong mga itong primerong topic. O yan na bulkang mayon,
basado kay Director Teresito Bacolcol Canpibox, anak ka ang luminawas sa ng mga materyales pon kanya nag-alboroto 84 million cubic meter. Ani natural yaon sa taas, ibubulos yan sa baba. Yeah. Mugon mo 84 million cubic meter. Kung i-convert mo yan sa 10-wheeler truck, 7 million. Salbatana, ano? Na 10-wheeler trucks, no? Yan pagkasabi ni Chief Bobby na talagang pirming may risk tabi ang palibot kan mayong volcano na dapat mag-ingat kita. Buda maghanda pirmi. Di ba, Jimmy, pati dyan sa Ginubatan, pigbabaha ka ito, di ba? Pag minakusugo ng oran sa may partikan mayong volcano, dyan sa may Masarawag area, di ba? Kaya mas maray. Mag-ingat yan minilyon na cubic meter yan ng mga materials, gravel, bato, irururos yan, natural pababa, alangan pasakat. Yeah. Yan, paano yan sa sagangon? Okay. Sa mga dagdag niya tong barita, tabi BP dahil suminakto sa schedule na matapos ang unyan na Agosto, ang mga pagkukoneksyon kan pinatindog na 20 MVA substation, additional na 20 MVA, bali 40 na MVA, 40 MVA sa barangay Tunaw, Ligao City. Maski si Gobernador Noel Rosal durante kanakahuro niya to nagsabi na sinuratan niya na kay Nisonia para haputon kuno arin totalmente matatapos an additional 20 MVA na ini para maresolbera na ang haluyo ng problema sa brownout as in low voltage digdi sa 3rd District. Ang simbag sa Gobernador posible da katapusan kan Agosto. And so branch engineer digdi si Engineer Benjamin Casais ininbitaran man sa regular na sesyon sa Sangguniang Panglungsod sa Ligao sa pamamayo ni Vice Mayor Yip David, iyuman susabi na posible katapusan kan Agosto ini mangyayari. Ngunyan, anong pitsa ngunyan? 28? Pinaghapot niya to si Engineer. Ang katapusan sa Lunes, Jimmy. Kaya nga sa Lunes ang katapusan. Di kun Lunes ang katapusan. Ngunyan, kuta na tarapos na ang trabaho. Ngunyan, basado kay Engineer Casais, ano niya ko ang posibilidad na ma-energize na iyan 20 MVA? Tapatapos na bagaan bulan Agosto. Yes. Ang simbag tabi, BP, di pa natatapos sa mga koneksyon kan 20 MVA. Di sa madaling sabi, dahil man makaka-operate iningon niya na Agosto. Ano ang rason kung nata dahil tulos na tapos-tapos? Bako dapat nga ni haloy na natapos siya? Tamay timeline ba yan? Dahil man niya masimbag, ta iba man na ngayon nagtatrabaho, iba man siya nagtatrabaho, kasi iba man siya sa pigpapaabotan kan informasyon. O ngunyan, sa madaling sabi, dahil hindi makakahabol sa Lunes, tapos na sa Agosto. Sa Lunes, holiday pati sa Lunes, ding laog. Di ba? Iyan, Jimmy, ko sumaresolver, tama ba ang pagkasabot ko sa report mo? Iyan so posibleng mag-resolver kang problema sa Piodoran? Bako, sana sa Piodoran, pati Ginubatan. Buong 3rd District, ano? Bako man buong Piodoran, Ginubatan, and siguro part of Buhobilyar. O question, pag-confirmar niya to ngunyan kay Engineer Cabais, dahil pa man da tapos. Nako, pangyari sa Maoraro. Adi. Kunwarin ini. Grabe naman. Kunwarin ini, kasabi nga ni ba kay ito, Hulyo. Ma-operate. In-extend. Agosto. O yan, extended na naman ini. Nasisayan, kontraktor na tabi kan, Jimmy. No comment. Siya nagpapagibo. Private contractor o so Aleco? Di ba contractor yan? Private contractor? Dahil man pigataram. Yan o. Dahil na pigtataram. Dahil man. Wala man ki billboard digdi. Transparency board. Ang pagkasabot ko kang government funds ang ginamit dyan, tama? Hindi ko maintindihan. Dapat ikaw ang ki-transparency board. Wala man ako, sigang kalag-kalag ko digdi, wala man ako nahiling. Baka, Jimmy, naraot naman so nga plywood, aluyo no naman, o so tarpulin, nagkagirisi na aluyo no naman bagay yan. Nalala pa magkatarpulin.
Di man talaga garo. Kung pintura, baka nagka-pararano sa pintura, tainitan ni uranan. Di ba? So, naglalaom kayo ni ng mga consumers, mga mayors. So, yun ang informasyon. Di pa tapos, di pa makaka-energize. Kan additional 20 MVA substation. Panahon ang makakapagsabi ko no ari mangyayari ini sana naman. matapos man lamang bago magtapos ang 2026. Ade, nga ni pag 2027 lamang, maray man ang sitwasyon kang kuryente sa 3rd District. Baka Sana. lamang sa Disyembre, Pasko, maiwasan ang kimat-kimat dyan na ang kimat-kimat, sarong na sa Christmas light. Bako na tabi subuong distrito. Dahil masabutan ko no arin ini matatapos talaga. Yan tabi bibi, makamurumondo ta sabi Agosto. Kaya nga ni ka, mumundo ka ng maray sa pagbareta mo eh. Amo? Gani na mapapaluwa kapag hinaloy mo pang pagtara mo. Dahil na? Diba? Oo. Sige. Okay. Diretso ang brown out, diretso ang low voltage. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa luwan. Mientras, sa totoo lang, it's just, basi ako nga, gari, din ako nagparahapot sa alay ko, kung tapag hinapon, may paliwanag man, di ba? Igaman silang paliwanag. Pero ang baski anong paliwanag, di po naresolbiran, mga tugang, ang problema sa brownout. Pagbanggi, biglang minapalsok, o tapos biglang mina-off naman, di man, maski anong kakapaliwanag mo, ang gusto sabihin, tabi, ang gusto maaraman kan publiko, anong aksyon, mga tugang sa mga brownout na nangyari po sa palibot na unannounced, di ba? Mga brownout tabi na unannounced o kaya unexpected. Mula sa mga lansa Yan ang gusto tang marama. hanggang sa Kung pwede rin matatapos iyan. mga salita. Angel Mustasa nasa linya. Angel, good morning Angel. Good morning, VP. Ako nga ni VP, pero ako nag-aga sobrang out sa Bulga. Sa inyan area mo, Imalnod? Imalnod. O yan, bigat taramtangani. Mahapot ka, may paliwanag man. Mahapot ka, may paliwanag. Baka kumbinsido man kita sa paliwanag. O ang hapot, no rin matatapos, ang kakaburo brownout na yan. Yan ang hapot. Yan ang hapot, VP Henry. Oo, okay. Kaya pala Anyway, medyo VP maringanita, maray ang bata mo niya na aga. Sa Sabay totoo mga lang, tao VP na Henry, makulog sa payo. pag kulang ang matabod, ang turog kulang, malibong ang pwede makauron. Ay! Simbagon kang Teko, VP Henry. tagilid. Ha? Maski I love you-han mo, day ka lamang simbagon. Bala ka. Bala ka. Puso ng lega. Nagsunod ako may shot sa kuya. Sige, hanap na ako. Kung nalanay na bareta ako na sa imo. Gari may ipapakover naman sa imo pati. Napati ako digdi. Okay. Okay, sige, go. Anyways, VP Henry, sa mga dugang tapang bareta, nasa 400 na mga health workers mo niya na VP Henry, halos sa 70 barangay kan Legazpi, na magiging beneficiaryo kan manibay mga serbisyo, darakan lokal o gobyerno kan Legazpi, sa pagiman niyan VP Henry kang City Health Office sa tuwang ka na Department of Health Bicol, Center for Health Development as in Albay Provincial Health Office para sa celebration ni VP Henry kan National Lung Month. Ano sabi mga health workers, particular na VP Henry and mga ban-health workers as in nutrition scholar, ang tinipon ni VP Henry sa Legazpi City Convention Center kung sa Sindra VP Henry and magiging beneficiaryo ka na mga manibay mga serbisyong medical na libreng itatao. Arog na sa nakayan VP Henry kan chest x-ray, tuberculin skin test as in an medical check-up. Laobheto kayan VP Henry na aktibidad na iyan, iyon mapromotiraan pagkakaigwa kay itong sa mga lung health awareness, pagpreventar kay itong sa mga respiratory diseases, kasi mapagtuunan man pansin, itong salud VP Henry kan mga health workers sa distrito yung mga barangay, dahil kasi ngayaan nagiging katuwang ka na Departamento kan Salud, kan Alway PSO, wasin kan DOH Bicol, na yung ngayon nagmamangno kan mga sitwasyon kan salud kan sa ilang mga barangay, pero ngayon yan, pagkakarnaman ngayon mariparuman ang kamugtakan kan sa indang salud.
Pero totoo, VP Henry, formal naman po na nasabing programa kung sino nakatalaan man na itaw ang welcome remarks ni Dr. Francis Gerald Gomez, an officer in charge ng City Health Office. Mataog VP Henry ng mensahe Alcalde Hisham Ismail, si Consehal Sanction Imperial bilang komitiba o Pamayukan Committee on Health and Sanitation, maging sa Committee on Women and Family Welfare, mantang si OIC Provincial Health Officer Dr. Carl Hedgel Ante, nakatalaan manin magkakanigong matao manin mensahe. Pag-abot may mga update VP Henry na ilalatag man si Mama Sheila Estepona kan ang BSW coordinator patungkol ini VP Henry sa Barangay Health Work Update at ang mga masunod na VP Henry ito man na pagtauman ng kaugmahan para duman sa mga health workers at yung barangay nutrition scholar kan man ibang mga barangay digdi sa syudad kan Legazpi. Ngunit mo na kaya VP Henry na bulan. Ano Angel? Open yan sa public. Baka may nagdadangogunyan, makaisip magdyan. Pwede magdyan na tao? Exclusive ni VP Henry para ini sa mga barangay health workers, barangay nutrition scholar. Barangay health workers lang, barangay nutrition scholars. Then yes, magdyan na ibang residente. Taday man sila mga kubudarta. Garipig kakataon magipagkakataon sa mga barangay nutrition scholars, BHWs, na mataman man ang sendang salod. Yes po, VP Henry. And apera duman VP Henry sa mga serbisyong ito, minailingan ako yung VP Henry na table na mataumanin mga vitamins para digis sa mga health workers man. Tani man siguro man, nabaspugan sila mga salud, amantang tiga-perform ni VP Henry ang ng responsibilidad sa sinang mga respektibong barangay. Ano pala, National Tuberculosis Month, ano ang gusto, adi? Yes, VP Henry. Tama yan, pigibo dyan sa City Health Office. Okay? So, yan VP Henry, ang celebration man natin inisyatibo man ng Legazpi City Health Office, ang programa VP Henry, ang may temang National Lung Month 2026, Healthy Lungs, Healthy Pilipinas. Iyan, Ako po si Inzol Mostaza, hatod sa PYJ Enterprises Barangay sa Barangay Orosite, Legazpi City. Inzol Mostaza, DCTV News. Salamat, Angel, sa report. Sa mga lansangan hanggang sa Ali po dyan, mga tugang sa luwas. mga salitay umaabot. Mga tugang 15 makalipas ang alas 9, bago mag alas 9, ninaga, magbabalik po ang programa makalipas kan mga patalastas. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na! Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex.
Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards. From bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards. Plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG-2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Magandang araw! Kasama natin ngayon si Sir Ray. Dala ni Sir Ray ngayon ang kwento ng pag-asa sa kabila ng pagdadialysis. Sir? Dati, hirap na hirap ako. Lagi akong pagod at masakit ang katawan. Pati na yung paglalaro namin ng basketball na hinto eh. Sir Ray, alam namin na hindi madali ang pagdaan sa dialysis. Ano po ang nagbigay sa inyo ng pag-asa? Totoo. Pero habang inaalagaan ko ang sarili ko, sinubukan ko ang kidney care. Ngayon, masigla na ako at tuloy-tuloy ulit ang buhay. Hindi madali ang dialysis. Kaya mas maganda ang prevention. Iwasan ang dialysis, protektahan ang kidney mo. Gawing araw-araw na suporta ang kidney care. Available in all drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang kidney care ay hindi gamot at hindi dapat gamitin. Pag tayo'y may sakit, gusto natin gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yasheno Mall. Yasheno Mall. Yasheno. Light of Hope Foundation, in partnership with DZGB, bring you Ako Ay Pilipino. Get ready for an unforgettable night with the one and only pop icon, Kuli Desma. May babalik ko lang ang kamay ng orasan. Sana ako'y may bukas pa. Happening on October 3, 2026, 7 p.m. at the Ibalong Centrum for Recreation. For tickets, call or text 0915-963-0009 or follow fb.pulidesma at Legazpi for updates. Ako Ay Pilipino, Ako Legazma, live concert. Hello, it's Kula Desma. It's exciting times. Oh, this is my Hopi. Know why? On October 3, I will do a whole concert there in Legazpi City at the Ibalong Centrum for recreation. Don't forget and don't miss this. October 3, 7 p.m., Ibalong Centrum. See you! Ang galing ng Pinoy, rinig sa buong mundo. May tapang na hindi sumusuko. May angking diskarte para magtagumpay. At higit sa lahat, may pusong handang lumaban para sa iba. Yan ang bangis ng leyon. Gerald Anderson, Easy Mill, Mark Mugen, Emil, and Vince of TBTK. Leon Extra Strong Beer. Ilabas mo ang bangis ng Pinoy. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. 100 pesos SRP lang kada litro. Kaya sulit ang bawat tagay. Yan ang bangis ng tagumpay. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liveraid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro.
Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liver Aid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liver Aid Pro. Anom na dekadang nang nagsisilbi, min may pagmakulog, asin nagahatod, min magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot, kan sa indong mga pangarap, 60 taon in serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small, and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito, naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Tuhod, siko, baywang, aray! Paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Kapag hanap mo'y karne na sariwa at dekalidad, nung Meatshop ang sagot, subok na at tapat. Skinless na manok, malinis at ready iluto. Perfect sa pang-ulam ng buong pamilya mo. May longganisa na malasa, pang-almusal na swak. Bawat kagat ramdam mo ang sarap na di tinipid kahit saglit. Siomay na juicy, paborito ng bata at matanda. Nung Meatshop ang pangalan na tiyak mo maaasahan na. Kung gusto mo ng frozen meat na fresh at sigurado, nung Meatshop ang choice na swak sa budget mo. Frozen meat na quality, panalo sa presyo talaga. Sa lasa at linis, ramdam mo agad ang kaibahan. Nung Meatshop ang tunay na kaagapay ng tahanan. Naalmusal hanggang hapunan na busog at saya. Longganisa, skinless, siomay na pampasaya. Frozen meat na madaling lutuin kahit kailan. Perfect sa abalang oras ng bawat tahanan. Kapag kalidad at sarap ang hanap mong tatak, nung Meatshop ang brand na hindi ka bibiguin kahit saglit man lang. Sariwa, malinis, abot kaya ang presyo. Nung Meatshop ang katuwang mo. Ready to turn your passion for hospitality and tourism into an exciting global career? Enroll at the Julian College Incorporated. Enroll our BS Hospitality Management or our new BS Tourism Management program featuring free tuition fee for BS Tourism enrollees. At the Julian College, we give you more industry exposure than lecture. Train in state-of-the-art kitchen, restaurant, and barista labs. Get hands-on experience through our partner hotel, Hotel Luca, plus
plus top 5 hotels, passenger ship, and airlines. We are also a TESDA registered training provider for the following TechVote program: Barista NC2, Bread and Pastry Production NC2, and Food and Beverages Services NC2 with TESDA funded scholarships and assessment right on campus. Train, get certified, build your career. Enroll today at the Julian College Incorporated. Your skills, your future, our commitment. Visit our campus at Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Oh, may nagdidig sa kuyang mga babayi, kadakol na babayi ito. Duminig din sa ko sa DCGB. Pag una ko, ang pigahanap si Boy. Hindi kaya sa DCGB, ang pigahanap, pag may nadiding babayi, ang pigahanap, bako man ako kadaklan sa ibang mga pag-iri bamidigdi. Si Boy so ka-oron, ganyan ako, si Boy ko yung pigahanap kaya ng mga mga Tako kaya Ronald, pambira man ako paghanapon kay babayi. Oh. Pag ako, pigahanap si Boy, ito pala, mareklamo sa mga yaon digdi. O ang reklamo ni nag-aram kung ano, so NFA daa, so tabagang BBM, anong pagkaan? BBM rice, 20 bagas meron na. Ano sabi din ng mga tugang, ang pigpapabakal da tabing bagas, 20 kilos na sana. Pirang kilo ang kada saro, 20. 10 kilo na sana da tabi, ang pigpapabakal sa inda. Di ka na makautro. O, kaya pipaduman ng, baka pikariparo tabi mga pag-iriba, dyan sa NFA. Kung anong sitwasyon dyan, tang-aram ko kang kung so BBM rice yan, ang nagpapabakal kan, so food terminal incorporated tabi, kaya may nagreklamo digdi, kaya sa mga nagdadangog tabi diyan, dakuldaan nagreklamo ka subago ta nagkariribok nga ni ta garo limitado na sana subagas na pinapabakal igwa na kaday na pabakalan ngunya na aldaw. Yan tabi halato ni ng mga follow-up kay yan na programang iyan kan sa tuya na gobyerno. Sabi nga yan, nakulo ng bagas. Pero nga sa muyang, limitado na ang pinabakal sa muyang bagas. Mga tugang, salamat kan sa pagkantabay. Masunod na po, Pio Fernandez sa programang Tingog Kamanuan. Goodbye, mabuhay. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na